Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga ang rasyo amin papagayan. Intay iba sa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 32. Agikin naa si ken agin nayat kayo kiti. Agpipin nakawan kayo, kas iti panang pakawan ti Diyos kada kayo, babaan ken ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Shirley, agyamanak iti kinasayahan mo kanyak. Sapay ko ma, tasaan kang agpalpaliw, iti nasayaat nga ugalim. Auntie, Saan ka akas kadadali? At ilaang kwartak, ti almananda. Gamdi da maiturat ti mga sikaso kanyak. Di da pa'y maiturat ti magtimpla, iti inumak akatas. auntie, Idinto tasika. Katawan ti panagin ko na. Iti panangayaywan mo kanyak. wan auntie, gaputan na saya at kayo mat kanyak. Da kayo tinang tultulong kanyak tapno makaadalak. Tay mo nalakit nga rod api mo say ni papak akabsat yo. Di pa pama. Iso ti kapobriyan kada kami nga kakabsat. Gapot hati na tinarikagayan ti bumaknang. Auntie, Nga idi pimusay, si kanti kasi. Awanan pagadal mo. auntie, Katsyak, gapo tawan ba't anak ko? Tawan asawak. Si kan ti pinakadal ko. pagyamanak dayta auntie. Kat pakairan utak mat. Gaputa si kan ti nurse ko ita. Si ka ti magayaywan kanyak. Sa anak ang nagbalin a nurse, no diga po kada kayo auntie. Kat agyamanak unay. Kumusta ni Auntie Donna? Sumay saya atin tirik nana. Kasta ka di? Kayat ko akasarita? Agin ina na. Di ko nang kiddi. Di mo kayat akasaritak. Ngamin, ti kayat mo. Si kaamin ti pangipatawidan na iti kinabaknang na? Anya? Di ta ka man langan. Agin ina na ni auntie. Di mo kumasingaan. Di nagparitan. Kaanak-anak mat ni Auntie. Adda karbangak ken kwa na. Oh, Auntie. Kumusta ang tirik na yun? Dali. At kagayam. Wan, Auntie. Gap-gapok iti trabaho. Kat di magasak diti balayo, tapno sarungkaran ka. Agyamanak. Auntie, mabalin ka diti bumulod iti kwartam? Anya. At ang amin, ilukat ko ang negosyo, Auntie. Kabukbuko da ka negosyo. Katda kayo tinalagip ko a pagkamangan. Taamok nga ado ti kwartayo iti bangko. Makitam nga aksaksakitak. Ita, dayta ti ibagam kanyak. Ni Auntie Mat, saan mat ang grabe dito sakit yo Lading itagdali. Nga mawanin ti kwartak iti bangko. Anya? Adamot ten intet ko kan kaabalaya. Umdas ko banday chay. Ni, bayatak mat lang ti kwarta a buludak, Auntie? Awanan kwartak, dali. Anya? O sige nga Rod, agpakada akon. Awan gayam ti serbi ti imayak dito ay. Nataktakla ang ti oras ko. Kaya't na nga alaan ti kwartak iti bangko. Bulodan na kano. Ngam sana mabalin. Auntie, Adan kasuratan nga impaaramid ko iti attorney.
Ada di kwarta katawad sa bali apang itidak. No di sika. Siya, Wan, sika. auntie, saan mo't anaskan nga ipaayanak iti kwarta? Umdas kanya kung ti panagturpos ko iti kursok. Nasaya at kaunay akaanakahan, Shirley. Iso ati kwarta iti bangko. Para kan kalaang. Dakkel na diyakan tidad. Makamukanton. Noan niya ti pangaramata ma. Para iti pagsayaatan yun to. Iti pamilya. At titigatas mo, auntie. Inumamon. Agyaman ak. Umay ni nanang ita, auntie. Umay na kayo sa rungkaran. Umay mangyag iti prutas nga aga po ije probinsya. Nagbunga ka nun dagiti prutas mi. Kasta ka di. Agyaman ak iti Diyos. Gaputan na singpat kayo nga agina. Nasaya at kayo kanyak. No awan kayo amangay aywan ita kanyak. Diyak lamon no anya tinagbanagak. Amangan no natayak kumaitan. Auntie, Gaputa sa andak am asikaso dagiti kakasinsin mo. Kwarta laeng ti pangkit kita anda kanyak. saan anaskan kanyak ti kwartayo, auntie? Kukuam ti kwartak iji bangko. Ngamsapay ko ma, tagbiagak pay iti naunday. Tapno makitak pay, ti agbalin a pamilyam. Auntie, Ngam no talaga adito yan, ti pagpatinggaan ti piyak ko. Awan mabalin ko. wen auntie, agbiag kayo pay. Naimbag kayon. Agpapigsa kayo laangan. Kantong pala nyo ti balakad ti doktor. Iti kasta, saan kayon nga agataki pay iti puso? Talaga mata, Shirley. Talaga bambantayan ni auntie, ha? Apay, mano ka di tinamnama amatawid mo kan kuana, ha? Anya, nagalas matan ti kasta panunot yo. Apay ka di akasta kayo. Ti amuyo ka di, kat ti kinabak nang ni Auntie Donna ti kalkali kagumak. Saan? Dakkel ti utang ko ana imbag anakam kan ko ana. Gapu ta pinagadalnak. Iso nga ita, so papakakmat iti kinaimbag. Dahita ka di talaga ti motibo? Wano? Al-allukuyan ni auntie nga ipanagan na ken kaday ti balay na. Anya? Hoy, Shirley. Adamat karbangak. Gaputak ka anak-anakmat ni Auntie Donna. Isu at di mo bukudan. No kayat mo, ibagam day takan ko ana. Tasikan ti pangtadan na iti day to'y balay na, tapno sumardang kan. Day talasan ni ko ni Auntie ti pampanunutan nyo. Ngam ti salon at na, awan bibiyang nyo. Di ka man aging dadalo, Shirley. Amok ah. Isu asika ti adda dito balay na. Taday ti kalikagom mo. Ti mapatawidan na kamat iti kinabaknang na. Diyak kayat ti makisinupyat kan ka iti day tabanag. Awan bibiyang ko iti day ta. No kayat nak apatawidan ni Auntie Donna. Agyaman ako unay. Ngam no ipaay na amin kada kayo. Okay lang ang kanyak. Saan abale? Tapi nagadal nakmat. Iso ang mabaling ka di ha? Sardangan nakon. Hoy, Shirley. Itikan nito asikalaang ti patawidan ni Auntie Donna. Agsagana ka kanyak. Pinayaban kayo amin na akanakak. Tada na patag nga ibagak kada kayo. Anya day tayo bagayo, Auntie. Anyo day tayo ba kayo, auntie? Apay, auntie. Ibagayo ka din no anya titawid ti tunggal may sa kada kami? Auntie, kukuha kong day ito'y balay, ha? Talaga kayam nga awan papa inyo. Ni Shirley ti awan bain na. Huh, mamirmiraot ngamin. Isu anak kadagkat latan kada kayo.
Denver. Dali ken Eric. Tunggal may saka na kayo. Kat inikakon na ititawid. Ni Dali, adainted kon abalay na. Ni Eric, inted ko matay balay ko amay sa ijay ili. Mapapaabangan. Nga ita, kat pakairan-ranotan nan. Ni Denver, inted ko matan ti may sapay abalay ko ijay syudad. Nga iso ti pagnanaudan dagiti dadakkel na. Taada negosyo da ijay. Kat daytoy natda palay. Agpaaymat ka ni Shirley. Anya? Pinagatuyo lang nga ruden, auntie? Naagom kayo unay. Diyak kayat ti kasta. Amin dagito'y abanag, kat adan kasuratan na. Daytoy natda abalay ko, kukwa ni Shirley. Agpapada kayo amin, nga daanan iti balay. Rumba nga may lako dito abalay. Kat pagbibingayan mi tibayad na. Sobrang date na akin na rupat kwartayo. Awan baba inyo at talaga. Sa anak nagtagtagari iti madi ang panagsarsari tayo kanyak. Ngem ti diyo pa ng respeto kini auntie. Jack, itulok tayo ita. Sige, rumwar kayon dito eh. Anya? Asino ka amang parwar kada kami dito ha? Nangagyo ka diti ko na ni auntie. Kukwak da ito'y abalay. Iso nga dakarbangak amang parwar kada kayo. Hoy, Shirley. Tandaan nam tinaibagakkan ka, idi, ha? Di kag sigurado. Kima mga kon iti pulis. Kat iti kanito nga damapasamak kanyak adakas. Sikat ti mapabasol. Anya ti kayat mo asawa ni Shirley? Pinangtaan nak ni Eric, auntie. Iti kanito nga adda maipay kanyak ang kinabak ng niya. Adda dakas nga ramidan na kanyak. Anya? Talaga gayam adakas kayo. Awan ba inyo? Di kay mapnak iti na ipaay kada kayo. Gamrod! Ala, pumanaw kayo. Saan kayo kasapulan? Rumwar kayon! Nakalas at talaga ti ugali dagiti kakasinsin mo, Shirley. Saanan nga isuda ti panunutin nyo, auntie? Narigatan. Ang mga no kumaro day tarikrik na inyo iti puso yo. Bayan nyo ita. Awan respeto na kanyak. Pud na day ta, auntie. Ti kwartayo laang wano sa ni kwayo ti kayat da. Nga uray pa'y adala nga rudan na itad kadakwada. Shirley, di kwarta ijupang ko. Saan mo kumaabos-bosan ni iti awan ka asaskan na? Mabalin mo apak negosyo. Kat agdoble pa'y kuma. Iti kasta, sumaya at tibiyak mo. Auntie, Agad-andad ka kadagiti kakasinsin mo. auntie. Amang dakas, ti pangkapdakan ka. Awan pa nagtalag ko kadakwada. Iso apulos ajak umasidag kadakwada, auntie. Wano umadak iti pagtaangan da. Diyak ko makayat ti kastoy amapaspasamak. Dati kayat ko. Daragsak kayong agkakasinsin. Daytay, akikinawatan kayo kuma. Tapno mayat mat atiriknak, apumusay. Auntie, Kasta ti kalikagom ko, Shirley. Ngamno di da agbaliw. Anya nga rot ti mabalin ko. dayta salun atyo ti panunutan nyo, auntie. Saan nga isuda? Shirley! Umay ka! Darasam! Apay na na! Anya ti... Ha?
Auntie! Auntie Donna! Anak, awanin ni Antem. Umay ko kumapainuman ni ti Diyos. Hanggang kastamat kan tinadanon ko alangana. Auntie! Apa yan? Natayan ni Antem. Saanan ngagpitpitik ti pulso na? Darasan nyo nanang! Ingkay ayapan ni Mang Doming! At tayo ti hardin! Ipantayo ni Auntie di ospital! Awanan, anak. Talaga at dead on arrival ni Antem. Kastati ko na ti doktor. Talaga anatayan. Didiin sangpet tayo dito ospital. Auntie Donna! Auntie! Anlaitan ti aramidan ta, anak. Auntie! Apoy ngay! Kunak no napigsa kayon. Ngam apay apimusay kayo matan. Anak, talaga akas na tibiyag tayo. Uray ko na tayo anapigsa tayo. Nudumteng ni patay ka na tayo. Awan mabalin tayo. Nangruna pa ay kani Antim Adona. Tada sakit na iti puso. Ang mga nunagatake. Kat talaga aditan, ti maudi nga angis nga. Basol ko na nang gaputa pinalawag. Napanak pa lang amin ijiban nyo. Kadyak na bantayan. Awan basol mo, anak ko. 24 hours nga daag iti abay na. Sak na makarwar iti silad na nukas na nakaturugan. Ngam apay ngamin na pinanawak iti dayti agad daway. Anak ko. Basol ko na. Di mo pabasulan ti bagim, anak. Tauray adta ka iti daydi akan ito. No talaga aditan ti pagpatinggaan ti biag na. Awan mabalik tayo. Sige. Asikaswentan ti bangkay ni Antim. Apay nga inasit ganak dali. O may nakka di babalawan iti pan nakatay ni Auntie. Wano o may nakpabainan. Gapo iti da iti balay ng patawid na kanyak. Kwa? Kukwayo lang ang da iti balay. Diyak kayat tigulo. Isong alaan nyo latan. Kwa? Saan? Insan? Impatawid ni Auntie kan kaday ti abalay. Isa ako, kwa. Pakawanin nag, ha? Oray da Denver kan Eric. Kaya't damot agpakawan kan ka. Naamiris damot ti kinagamrod ta. Akas kanya. Isa kita, Agdada iti abay ti lungon ni Auntie. Nalabit. Akit-kit daw da iti pamakawan. Shirley, pakawanin na kami. Naglablabos kami. Sayang. Saan ang nakita ni Auntie dayta nga panagbabawi? Nalapit. No idi kumapay si bibiyag ang nagpakawan kayo kankwana. Naragsak ko mga pimusay. Taday tatikal kalikaguman na. Aday tay kumanaragsak tayo nga agkakasinsin. Inkarikon iti bangkay ni Auntie. Ngayuanak ti impatawid na abalay. Kanagbalbaliw akon. Kat kayat ko ti makikapyakan ka, Shirley. Nasaysaya at matlaan, nakapya